Hoje ele, ele, hoje ele, ele, ele. Qual é, pessoal? Ora viva! Nhos ser bem-vindo a nha canal. Nha nome é Nilton Levy. Pa bo ki inda ka inscrito, N ta convidau a subscreve na nha canal. E pa isso é tão fácil, é só bai lá de baixo e clica riba inscrever-se, bu ta fica inscrito. É di grasa, e ka pa paga nada, nton kumesa ta faze inda si bu kre, ok? Dexa gostu e muitu obrigada pa bo ki sa ta suporta es projetu. Nu ben li pa más uma vez apresenta kuadru Nobidadi Kriolu. Oh, anos é modi! E pa dia di oji nu traze nhos es txeu novidadi ki sertamenti bu ta gosta di kunpanha i dipôs bu ba Txeka. Artista Edu lansa múzika Está a Doer. Es tema ta faze parti di si novu álbum ke ta da nomi di Survivor. El ki dia 9 di marsu e ta ba sta na diskoteka Number One ta faze aprizentason des álbum. Eventu ta ba ser pruduzidu pa TQG y E-Groove. Nhos akunpanha un txerinhu di es novu videoclip. Artista Yayas pidi pasa na si novu tema. Múzika dja sta dispunível na YouTube. Foi un múzika pruduzidu pa Katana Produções, ten komu titu di N Kre Peace. Nton, nhos ba obi es múzika ki ta pasa un mensajen super interesanti, ta apela pa paz na mundu di oji ki sta txeu rivolta, txeu rivalidadi. É bon nu obi es múzika i faze vali na nos sosiedadi. Nton, ku nhos un txerinhu. Juventude nu dexa di sina Nu sta li en karni y osu Mas un minutu é sufisienti Pa nu bira un korpu sen vida Ma nega un alma partida Un mai sufrida ta txora se kria. RM Family dja lansa novu grupu na merkadu. Nu resebe es notifikadu di es produtora kabuverdiana. Sertamenti bu konxe atraves di Gary. Gary kel artista ki es ta suporta y gosi KS dja entra nes time. KS é junson di dos nomi, é Kelly G y Sorriso, un dupla natural di Santa Catarina. Y nes novu fazi es tene mas ambison, klaramenti djuntu ku RM Family es ten munti kaminhu pa es anda y podi guarda es nomi, KS. Es lansa novu tema pa manifesta es parseria y musika txoma Hoje é Li y dja ten videoclip sta ta sirkula na YouTube, bu podi odja un txerinhu gosi. Junior di Loscar junta ku Guga Dias pa lansa un novu tema. Múzika txoma Puto di Insta. E ta fala des pupularidadi na redi sosial. Videoclip foi gravadu na Cova M, Cova da Moura. I N kurti bué des koru. É un múzika ki ta promete ben mexe pista. I bo, si inda ka inscrito na nha Instagram, N ta konvidau a ba inscreve. N ta aproveita es já puto di Insta pa konvidau a inscreve na Instagram, ok? É só poi lá Nilton Levy i da seguir. Anos é mori. La N ta ba posta várius kuzas interesanti ki sertamenti bu ta gosta di akonpanha. Nton, sen más dimora, nu odja un txerinhu des múzika. Mamamboa. Kuzê? Ya, Mamamboa. Ok, pessoal, Mamamboa é novu tema di artista ki lansa Ramedi Corno. Nu sta ta fala di MC Tranka Fulha. Exatamente. Es novu tema ki el ta traze li sertamenti ta sigi na linha di musika Ramedi Corno. MC Tranka Fulha sta ta afirma komu spesialista na kornu. Ya, asuntu ke kornu bu txoma MC Tranka Fulha ta faze un rilatu. Y des ves E ben konta-l di un fórma diferenti. Si na Ramedi Kornu foi el ki pega Xori ta traí-l ku Makaku, des bes foi Makaku ki pega-l na kuartu ku Xori. Izatamenti, é si ki létra di múzika ta fla i si inda bu ka obi, obi un txerinhu. Tranka Fulha é sertamenti novu finónimu nasional y apezar di tudu krítika, es jóven ta leva tudu isu ku umor y ta fla ma inda si karera tene txeu pa da y pa prova. Bon, nu ka sabe ti undi es firmi ta bai, mas nu ta dizeja MC Tranka Fulha forsa y ki es supera kada vez más y atinji si objetivu. Y si bo bu gosta di si forma di es múzika, suporta. Kazu nau, nha manu, Play otu son. Play. Nu tene múzika variadu, nu tene temas variadus. Artista na Kau Verdi ka ta fadja, na mundu interu ka ta fadja. Pa en vez di bu sta ta kritika un artista ô un algen, da play na kel ki ku ta ama. Partilha. Sera ki bu ta partilha kel ki bu gosta? Sera ki na bu Facebook si nu bai gosi li N ta atxa múzika di bu preferidu? Ô N ta bai N ta atxa-u na kumenta múzikas ki bu ka gosta. Pensa isu i bu tenta muda es ideia, ok? Sô asin nu ta poi mundu kubertu di kuzas ki nu gosta, ya? Ah, dika do Nilton. Ok, nu ta sigi gosi nu ta ben fala di Ricky Boy. Ops, melhor, nu ta fala di Ricky Man. Izatamenti, es joven integranti di Brother Music dja muda si nomi artistiku. E ta fla ma es mudansa é dividu a mudansa na si forma di pensa na si karera y na si vida pesoal, ki surji dipôs di nascimentu di si filha. El ta konsidera más maduru y a própi menti si forma di faze múzika ta ben muda a longu des ténpu. Pur isu el ta ben dota es novu identidadi, Ricky Man. Y gósi N ta fla-u pa fika atentu pamodi novu tema di Ricky Man sta na pórta ta bateu y txoma Bandida. Odja tralha. Bom pessoal, dipôs di odja es intro li, sertamenti dja bu fika kuriozu, né? Nu ta agradeseu pa bu odja es vídeo Ate li si bu txiga li dexa gostu nton i partaj dexa na komentariu fala di kel tema ki bu gosta mas i nu ta txeka no prosimu video nha nomi é Anilton Levy one love adios kel parti li parse-m ka ta poi.